hayi sana amadoda will be the end of us. Ndiyamfonela sana uGuy avele abeke icall yam eradweni. Ndithi ndisathi hello TSIDI uhleli noTsidi kumhlobo wene ne-FM. Njani? Hayibo. Yefrida. Sijika ilanga. Yebafazi kujikwa mna ngoku akusajikwa langa. Hey ndipetululeke umoya uthi gwab umoya sana ndithi intoni le ndikuyo? Yintoni le ndikuyo? Nomfana ithini into yakhe usakasebenza emsakazweni pheceleze eradweni. Hey guys, it's your girl, your one and only Usiya wenu ke sana, and I am back with another super dope video. Guys, it's a story time. Andibizwa ndingasabeli ke bantase, because you've been saying siphathele ijuice sixelele ngendaba ye-radio ntombo ukuthi kwakusenzeka ntoni. Ndithi you know what, say less, I am here. I am already here, and I hope you are already comfortable on your couch. So uphethe isiphuzo sakho, zipopcorn zesandleni, umele mna ndize nendaba wena uze nendlebe. Without wasting any of your time bantase, just subscribe, like, comment and share, and let's get right into the story. Okay guys, let's take it back ke bantase. Ugirl una 19 usevarsity. Unyaka wokuqala we-first year uphelile, siya kunyaka wesibini. So ugirl wenu ke sana nako esakha mathe ayibhude amithe. Guys niyayazi basiyimosha ngomita. Into yengane isenhle isabuka kusaloko kuthiwa nco. Sibhude sivele simithe. Ayisenani ke bantase, ugirl seke mithi, uGuy is aware ukuthi ugirl umithi. Ugirl ke yena ke uzifunela uRomeo and Juliet ke sana kind of love. Ufuna ulathanda. Uyayibo? Nango ke sana ugirl efonela uGuy. Xa ndimfonela sana uGuy iba ngathi behlele ecala komsakazo, behlele ecala kwe-radio noma thotholo bantase. Ndithi ndisathi sana iringe sana ifoni. Xa ke ibamba ndimkele sana hello ndisamoyizela sana. TSIDI uhleli noTsidi kumhlobo wene ne-FM. Bavumeleni abantwana beze kum ngoba ubukumkani bezulu bobaba. Hayi! Bantase sifike njani? Yo, guys, let me take you down ke uba i-relationship yam noGuy yayiqale kanjani, ibe i-relationship enjani. uGuy ke sana ebenguGuy ohlala eseGoli every time. Uhlala eGauteng but sihlala endaweni enye e-Eastern Cape. So uGuy ke ngumuntu ohlezi nje eseGoli ebuya mhlawumbe once in a year and everything of that sort. Nam ndingulo muntu ohlala eseGoli obuya ngama holidays. Uyayiva bantase? Uhlange nomaqondane. Hey. Hayi ke sana ibenhle ke into yengane. Seyamdala kuGuy uthe dlundlu apha kum. I think bekangishiya nge9 years inhloni kum. But ayijajani. Hayi ke ize i-relationship bantase iza kakuhle noGuy. Red flag number 1. uGuy every time xa ndimfonela ndisithi kuGuy, yo baby niyakhumbula ntona ndifuna uzokubona ntona. Not uGuy avela ofarisha uzondibona yena isiqu ibe nguye ofuna uzondibona eze sanevarsity andixosha-xoshele into encanyana nje yengane, andiphathele igrosa, andiphathele ini. Cute ubaby uyandithanda, xa ndimkhumbula uyazi avela. Yeyiva alale ke weekend ahambe seke buyele yophangela. Naye ke xa ndikhumbulile uyanditexta. And mind you uGuy ndandivele ndisend i-call back ibenye bese ibuyile sana i-call. Uyayiva? Yila relationship mani inevavavum. But I can't really say ukuthi la relationship yayi tight relationship because sasibonana ngelo xesha nelo xesha, singabonani every time sifuna ubonana. Hayi ke nyani sijole noGuy. uGuy ngabaGuy bazithandayo ke ba clean. Okay, une-dreadlocks but uyazithanda, unxiba white like nje uyabo, uyastacha man, unxiba kakuhle, uclean kwayena, ucacelekile. Uyayiva? Akekho that tall and handsome kodwa mhle uGuy, mhle. Yabo? He's eatable. Hayi ke sana sijole noGuy.
nyhani ke le relationship mna I've never been kulo guy, andikwazi andinobuhlala phi. Mind you, uhlala eJimmiston, ndihlala ePretoria, kodwa azange ndakhe ndalibeka apho ahlala khona uguy. Hayi, siyiqhuba i-relationship noguy, ilo relationship ingaziwayo uba icaciswa kuthiwa i-relationship enjani. But whenever ndifuna umbona uguy uza kum ePretoria, whenever, akabhodi, uyayiva, naye xa ifuna undibona still useza kwam ePretoria. Ndim ke ngoku sendimithi kunyanzeleke ndisiwe ke ngoku apho ahlala khona uguy. Hayi ke nyhani, ndisiwe apho uguy ahlala khona, ndikubone kayi-1 once, and then ke ngoku avume isisu, yonke into ibe ntle ibe njeya, ndibuyele back ke ngoku endlini. So uguy every time ke ngoku xa ndimfowunela ifowuni ihlala isereyidweni, every time ma ndimfowunela uguy ifowuni uhlala ithatha eyibeka ereyidweni. So mna at the time I did not know ukuthi what is happening, why uguy ehlala ebeka ifowuni ereyidweni. So naku ke ngoku kwenzeka this other day ndiseJimmiston kwamna ke ngoku kwasisi wam, yabo. So sihleli nosisi wam ahambe ndishiyeke ndiyi-1, ndenza u-call back kuguy. At that time ma wenza u-call back, if ifowuni icikiwe yayinguVodacom, if ifowuni icikiwe yayingahambi loo call back, but if ifowuni ivuliwe uyahamba u-call back. Ndenza u-call back, mind you bendithe kuwe xa ndenza u-call back, okay, mind you bendithe kuwe xa undenza u-call back uguy ufowuna immediately, angafowuni uguy ndiphinde omnye u-call back angafowuni still. Hayi ke ndibalahlele u-call back, ndibalahlela, hayi uguy angafowuni. Ndithi, you know what, awundazi wena, you still like about to see me or find out about me, expect me at your doorstep today. Phofu andazi noba kuphi kulo guy because sasiye ngemoto ngosasisiya, but will that stop me from going? You know me better, of course not. Ndihlambe ndikhawulezise, ndigqutheze, ndiqabele iteksi yokuqala iyondibeka eJimmiston etawuni, ndiqabele yesi-2. Ngoku kwaguy ndikukhangela the khumbule ekhaya way because funeke ndikhumbule uba ndandibone ntoni, ndabona ntoni. Did I tell you uba uguy uhlala emikhukwini? Red flag number 2. Uguy uhlala emikhukwini bendingamazi, nam ndifind awuthile ngeli xesha ndizisiweyo for isisu. Oh, nto zamashwa. Hayi ke sana, sesifikile ke ngoku ndikhumbule xa ndipha uba ndandibone ilibrary, ndehlike endaweni like imoto yajika endaweni eyayinelibrary. Ndithi ndothule, driver, drop me off. Athi yena no, apha kuthiwa short left short. Ndithi khona apho driver kuloo ndawo ukuyo. Yho, acaphuka udrayiva ndibe ndisithi please ndigxidise mntakwethu, ndincede mntase, ndincede. Vele undithi nje gximfi apho. Hayi, andehlisa udrayiva, nabantu babe bendijongile ke ndibe ndiqomba asoze anodlula endaweni sendiyibona, futhi iyawundithatha kade into yoba ndithi short left or right, ngoba ngofuneke ndijonge izantsi uba yeyiphi kanene i-left yeyiphi apho ukhoyo drayiva, hlisa mna. Andehlisa udrayiva ndicrosse ke ngoku, ndihamba ngeenyawo ke ngoku. Ndim ke lo, uyabona mosikhumbule ekhaya uba uphatha ipicture yomntu umane ubonisa abantu uba uyamazi lo mntu, awumazi ubuhlala phi. Ndim ke lo wenza loo nto, ndihamba ndibuza abantu. A good Samaritan son athi, I know him, ndimazi nje kakuhle lo mfana lowo, let's go. Hayi ke sihambe, sendiyadwanguza ke ngoku, ukubona umuntu xa sephi hope, ndiyadwanguza sana. Xa sawufika caba uthi uguy ndikhupheni kuloo nto yenu, ndincede, andifuni kwanto ejongisayo, ndifuna uba ndaziwe uba ndiboniswe ndimoya wathini, andikhombisa athi jonga phaa uzotsipha phaa uthi. Hayi nam ndiyayibona uba hayi ingathi ndiyayikhumbulanyana le ndlela, ndihambe. Xa ndifika phana ndiqonkqoze, hayi nyhani kuvula umalume wakhe osekaswelekayo ngoku, may his soul burn in hell because wayenganyanisekanga laa malume wethu. Ndifike sana, avula umalume athi unjani, ndithi ndiphilile, akho nto njani, athi ndiphilile inini. Ahlale nje 2 minutes, hardly 2 minutes umalume, athi hayi mandiniphe ispace aphume, nqoba clock it. Umalume sana understand the assignment, bafuna sikhulise umntwana, andizange zodlala apha sidlali. Ndifike phana ahamba umalume, just after gqiba uhamba umalume ndibuze kumalume ndibuze kuguy uhleli phezu kwebhedi, mna ndihleli phezu kwelaa nto kwesitulo eso ke sana ingase sowufukamisela iinkukhu nje, kwangacacanga wethu kwakulaa mkhukhu, but ke asikho apho. Ndithi why ifowuni yakho icimile? Athi hayi asinambani. Ndithi hayi bo uhambe nina, athi hayi kudala ihambile nini. Ndithi namhlanje khange ngivuleke ifowuni yakho. Athi hayi
red flag ke leyo, because ifoni ibehambile u-call back and nanso into endibeke apha because ndithe xa ndifoni ifoni ayisangeni njani, shuthi icikiwe mos. Hayi ndihlale naye ndihlale, hayi mani unga-edi 1+1 kutheni izawuba ngu-11, hayi ayenzi sense. Uyamayinda gayi ukuvula ifoni, ndirhalela uvula ifoni, hayi ndiyivulelani ifoni, hayi ayivula ifoni wethu, hayi ayivula ifoni ugayi. Ndixelela uba ifoni ingapha kohafu njani because kuthiwe ifoni flat icikile because akho mbani. Amadoda hayi sana, yabona amadoda yi-alsa amadoda asezosibulala. Hayi sana ayivule ndibone ndiqomba hayi ke ngoku inoba kwenzeka ntoni because ugayi kodwa ayekho busy mos, nanko behleli nomalume wakhe, there was nothing hectic, nje bebe-right nomalume wakhe. Hayi ndihlale. Little I knew but the storms are still coming. Wena wash and learn. Ndithi ndisahleli ngoba andihlelanga uhlala mandiphoxekile uba bendishoba uhle nentombazana, so now that akho ntombazana then what is it, what's happening? Hayi ndisahleli itrinok unefestirana nje encinanyana nje, into encanyana yengane yefestire sana. Hayi anokhe pha athula ugayi, anokhe ndiqoma ugayi awuyivala nokhe nje mami nindisturba kanje. Hayi sana ugayi acaba anthandi andizukuhoya, I am just not gonna give you the satisfaction one. Ndithi aqala uscream ugele efestireni, ndiyakwazi ukhona ngaphakathi ubhizi nezif, uyabona athethe ugele. Ndithi hayi bhuti abomvulela akuncedi, ambomvulela ahambe ugayi yovula. Hayi ke sana sendiyafinda out ke ngokuba hayi bo ngubhebi mama lo, hayi bo lo gayi nomntana ithini into yena ugayi, hey wara athethe ugele ke uba uyamazi laa ntombazana ka why did I get married unjeya akaphi mntu chance wara ashawuta ugayi wakhe, ashawuta ugayi. Ndisuke ndithi ke mna ke baby ngubani lo, fuck off, ngubani wantoni lo, and ndithi girl ndicela uthetha nomntu lo ndize kuye not wena relax, ngubani lo mntu. Athi ugayi esathi ugayi ke ngapha zeyazikelem zomntu ungamthethelela ume ngozwane olunye usithi he is a sweet somebody, lo akanabungozi, awurayithi lo akanabusathana, abe engusathana uqobo nefolokhwe yakhe. Hayi akamphi chance yophendula ade athule ugele ngoba ndithi girl ayincedi le nto yenzayo, ingxolo nje unnecessary. Khawupha ugayi i-answer mhlawumbi sawutsho sive uba wayesivele saba lapha ngexesha elinye. Agela ke ndiyamazi lona koba ukheberesha batotele ingabi namsebenzi. Aphendula ugayi ke athi ugayi, hey siya lo mntu lona ngomama omntanam but sohlukene akafuni undiyeka kudala ndimlahla, uba unaso nawe isakhono sowumlahla ndicela undilahlele. Ndiqomba hayi utsho ndodenza kulahlela yena ngoku baby soze into encinci leyo nayithi qhi. Ndike kaphenduli aphendula ugela soze mna undilahlela izipe wena wandithola ndine-future qhaqhazileyo ebrightethe, wafika wandimithisa wandikhupha esikolweni. The next thing xa ubona amantombazana ufuna undilakaza, there is no way. Hayi ndihleli ukuhlala, ndihleli ukuzinza, andino way. Uyiqhelile le nto yoba umane usiza namantombazana uthi mna ndiyonto kuwe kwathini ke naye and usiya umithi umntanam, so we are expecting what qala uyiva wathi kunini wezamana amantombazana ubanjiswe ibhatyi nto andothuki small waters ezuthetha ngazo, small waters andino way. Ndiyayazi uba uhamba kwalo siya ndini uzabe sowukwam uzoxolisa usithi you didn't mean anything and what andindawo. It's me ke ngoku who is sitting down, not moving. Ndaba ngathi athi ndi-stationary. Guys yintoni lesikuyo nda-confused okokugqibela. Mind you kaloku mna ndisesemncinci kule nto, like I'm just a kid. Ndifike njani ke ngoku kule idrama engaka, overwhelming ke sana. Hayi ke athi ugel athi hayi bathethe ugel aphume endlini uthi cwaka, yho ingqondo ikiphephezele ithi sana kukhe kuthiwa ifeni kungena umoya. Hayi ke sana sithi sisaphepezelisa ndiqomba hayi mani ugel angafika apha akhoze i-havoc athethe agqiba ahambe. Does that make sense? What's going on? Make ndimkrobe ndiphume. Hey xa ndithi ilana umkhukhu wakhona ibiyi-2 room, ikhitshi ibe yile bedroom, into encanyana nje yengane. Xa ndithi kuthi ubeka amanzi ngeketile
zange ndibuze guys, ndathi takamu umtsi wabamnye ndayoma egeyithini, ndazenza umntu obuka ilokishi, ndaqoma ndifuna umbona esasuka le esiza kum if la manzi ngawam. I'm not sure whether uthethe kakhulu at this point, umqala udry unxaniwe, or la manzi abekelwe mna ndizawuqhwithwa ndibe inkukhu, or what is gonna happen. And I am not even interested to find out. Bantase, this is serious. Bantase, asidlali apha. Ndine-face card that I need to protect, bantase, endisezoya kude kakhulu ngayo. There is no way I can just risk it apha. Andikwazi. Ndama egeyithini qoma ndifuna umbona kakuhle. Not ugirl sana ephuncuke isimilo, ezincama ukuzincama, ezijule ijacu, qeneketile yamanzi. Uyandileqa ugirl, uyandileqa. Hayi ke impuku nekati bantase, zandibuze nami wam umtsi. Mind you, ndimithi sisuke sana ndithi. Iba nombono wentombazane engaziwayo kule ndawo. Ibaleka kube kukho ugirl, irregular diggler eyaziwayo kule ndawo. Obvious abantu bathethelela that girl because like we know you girl. Kutsho ukuthi nanku umgulukudu, nanku umuntu ozonyovanyovana nephisi yakho, because who is this by the way? Who is this? Angaziwa. Kuphela undweba tu guys. Xa sowujonge ideath kanje uyaxoka, soze ube ngumaqinasi, uyaxoka, uyawulicela uncedo nasebantwini ongabaziyo, nakwabo ubukhe wabanyevulela xa ubufika, nabo ubucima ubhetere, uyaxoka uzalikwazi ucinga. Help, ndabe ndibaleka guys. And at this point guys, I think you already like calculating ujonge maths uba ireason yoba ndandibekwe ereyidweni uGuy wayebhizi, wayenomntu wakhe, wayehleli nomntu wakhe, so wayengakwazi ubamba ii-calls zam, akwazi uthetha nam because uhleli nomntu wakhe. The best thing makayibeke ereyidweni, ndawusabela ndincame ndiyidrophe. Nxa ndiphinde ndifowuna ayithi nca ereyidweni, ndawufunda kwezam uba uGuy akazondifowunela and uGuy akekho interested, akazuyibamba i-call yam. Hayi ke sana ndabaleka kwanqanda umphakathi. Hayi bo, yimani, wait guys, it's not that deep. Hey, you can talk guys. This day singakwazi nonikhanselisha. We can be a therapist if we need a therapist. Izani sabanjwa ke guys, sabuyela ejardini okutsha. Sesibuya ke nomphakathi. Kutsho ukuthi uGuy naye wathi xa esithi, hayi man, what's going on? And uGuy obviously uyamazi umuntu wakhe, noba waqonda yo isukile ke pha. Hayi alifakwa phasana. Mandileqise, waza naye ephaphatheka uGuy, ephaphatheka esiza. Sabuya neketile ndim, iketile ngugirl nguGuy, sabuya saye ejardini, safika sahlala phansi. Iba nombono ke sana yemithingana yobukheberesha. Sihle lapha ejardini kuzothethwa kwathi hayi makwenze iphisi ntoni. Ndabe ngiqoma ndisazifuna kweli kasana. Ndabe ndisithi ndicela ugoduka ndehlise ebhoza yam, ndicela ugoduka ndiphantse ndabona kakubi. uGuy ke wayeyidrayiva ngelo xesha ke. Hayi ke sana uGuy andikhuphela ijakethi. Yho, ahlanye kwalapho ugirl uba ezi jakethi kunini ndikubuza ngazo ziphela ndabe ndinxibe enye ijakethi kaGuy qha ndandigodola. Yho, wathi ugirl and shem andishiyeki apho niyakhona ndiyakhona, as we speak nam ndiyaphuma ndiyahamba. Girl uzoyaphi because 3 is a crowd, awukwazi uhamba. Wathi wash and learn, wajampa ugirl wayongena efront. Ndathi awuzukwazi igirl ukungena efront, uyaxoka ifront yePrince. Hayi sajijisana ngefront, sajijisana. Hayi kwacaca uba ndiyama ke ngokuba Guy mna ndifuna uhamba, andiyazi le nto enziwa ngulo. uGuy ke bathethe nogirl, bayaxabana. The next thing ugirl angene emva, ndiqabele phambili sihambe. Endleleni ndiqonga yintoni le yenzeka apha, make ndifowunele ikhazini yam ke ndiyiceba, khawuzobona girl, khawuzobona seyi-3. Hayi nyhani ndimfowunele ukhazini wam athi okay sodlula. Mna ke ngexesha ndimfowunela uGuy udlule egaraji, usephakathi egaraji, mani wayeyothenga loo nto, zangabuye nasnacks, zangabuye nanix, wazibuyele emde. Hayi ke ndithethe nogirl sihambe siyodlula kukhazini yam. Xa sifika ukhazini wam, hayi ke amgive intoni le nikuyo, kwathi kodwa girl xa ungafika ubulawa apho uyakhona because uya ifemelini yabantu, uyafana nabantu abahlokolozayo. As long as ndifele uGuy, it's okay. Hayi son, Romeo and Juliet, as long as ndifele uGuy nasekhaya, as long as they know ukuthi ndifele yena, kwathi too deep.
deep. I hope you did subscribe, like, comment and share. Because man, let me spice up this thing. This is too dull. Man, heat is spice. I'm craving. Didn't get low pet with cravings. Okay, I had to find a don't eat chocolate. 100% juice. Eyayisavulileke indawo nguspa sihambe noguy nasechicken licken kusavuliwe sihambe noguy nogel ke ugel lapha ngasemva xa sifika phana ugel ahlike naqala siyi-3 ke ngoku abafazi bakamseleku ndim ngumseleku ibe nguye ugel siyehla ndithi asoze mna ndihamba nomseleku qa hayi sijijisane ke ngoku sijijisane uguy aqabele emotweni siphinde sibuyele emotweni siye eparking yidrama yosuku olunye guys le siye eparking babethane barhuqane phaa eparking amshiya athi uyamshiya eparking adubanaza ugela aleqeza akukhwele ngaphakathi emotweni kuthiwa uzawubehave or else uyasala apha abe ngumntu ozawubehave. Tell me why ke sana ndithi ndisathule ke ndibhidekile andiyazi ndikwitrauma ndine-anxiety andiyazi uba yintoni lesigqibo yenza apha yintoni esikuyo ndisajonge phambili ndimayinde my own business itshimpama kagela kum ndenzeni impazamo yam ibephi ndenze ntoni ndenzeni into erongo endiyenzileyo abethe mna sanugel ayeke indoda le gqibombhuqa ndijike hayi bo le ntombazana bendiyithethelela ngoku uba sungamshiyi hayi masambe naye myeke mani sumbetha oyini myeke enkosi wakhe ke sana umntu omnyama hayi ke sana ndithi hayi bo into ndiyenzayo inini hayi athethe naye uguy uba ubukhe waphinde wahlohla enye impama uyasheka ntoni hayi ke sihambe xa sifika le ngasespa ndicuma ugela uza kwehlika mnathi i-police station because kaloku i-wrestling ibisenzeka phaa it can never be unwrestlinged. Ugele usafuna uya spa sijijisane ngespa sijijisane uguy athi yazi ndiza kushiya apha wena ingathi undilibele ndiza kushiya apha ade ashiyeke ugele emotweni singene sithenga amawindi sithenge intondo ndisenge gqiba kwam phofa nazo nezo cravings guys ndandingarhali kumntanam wokuqala sithenge sihambe ke noguy ayondidropha wasisi wam xa igqiba ondidropha sibe zezo nto ke sana zikhadlishayo yabona mos love birds nam ke ndixozwa nayi le nto uba yho hayi sana kutsho ukuthi kutshuzwa mna kaloku it's so obvious hayi ayidingi noba ibuzwa sikhadlishe kube mnandi noguy bentle into yengane ugela ulapha phakathi emotweni obvious noba uyakhala hayi ke sana sigqibe noguy ibe iyohlukana ahambe ke nogel mna ndishiyeke ke kwasisi wam and guess what did the guy stopped ukubeka ii-calls zam ereyidweni same day yayiphinde yayothi ngco ereyidweni sana oh hayi sana into zamashwa bafazi please xa unebhadi because what do you mean uguy lo besisenza ishow naye singabo sisenza iBeyonce sisithini kanti usazawuphinda andibuyisele back to emsakazweni hayi sana i-life ayina-balance i-life just don't have i-balance no matter what no one can convince me otherwise abafana zii-dogs how uguy ke sana akasaphili emhlabeni walandulela may his soul Anyway guys, if you watch up until this far, it means the story was popping, so why not reciprocate sana uthando? Just leave your thumb up, just leave your heart, just leave a comment cute mntase, just like the video mntase, shareisha le video so that it can reach to many people guys, so that my channel can be known. Uyayiva ke ngoku. With God's love, never fail. Let's see each other on the next one. Love you loads, Bye.